أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Я АллахӀ, тхуна пайда бен долу хӀума Ӏамаде Ахь тхуна. Ахь тхуна Ӏамийначунах пайда бе Ахь тхуна. Ӏилмангахь садахахь тхо, я АллахӀ. Фикъхул манхӀажи доьшуш, التعريف ببعض المصطلحات الفقهية бохучу метте хьакхаьчна вай. ХӀокху фикъхӀи цхьадолу дешнаш, церан маьӀнаш довзийтар бохуш йолчу метте. لا بد قبل البدء بأبواب الفقه ومسائله. Тахана хӀокху фикъхӀ дӀадоладале хьалха, кхуьнан абвабаш дӀайолаяле хьалха, кхуьнан масаилаш дӀадоладале хьалха, вай ца хилча йиш яц, ца дича йиш яц, من التعريف, довза ца довзийча йиш яц, ببعض المصطلحات الفقهية, цхьадолу хӀокху фикъхӀа мусталахьаташ, дешнаш, التي, и дешнаш ду уьш, تدور عليها, шайна тӀехь хьийзаш, лаьтташ, أحكام الفقه, фикъхӀан ахькамаш, في جميع الأبواب, дерриг абвабашкахь, дерриг бебашкахь. وهذه المصطلحات هي, хӀинца и мусталахьаташ, уьш и дешнаш, хорш ду боху цо. Хьалхарниг الفرض, фарз ду боху. Фарз бохуш дерг, الفرض, фарза, هو, иза, ما طلب الشرع, шарӀано лехнарг ду, де аьлла тӀедожийнарг ду, амар динарг ду, ما طلب الشرع, шарӀано де аьлла тӀедожийна, лехна амар дина долуш долу хӀума ду, فعله, и хӀума дар, طلبا جازما, хадам бинна ша лахарх. Хадам бинна лоху шариӀато иза пхийттара ваьллачуьнгара, адамигара и хӀума дар. Муха аьлча, بحيث يترتب, тӀе а догӀалуш, على فعله الثواب, и хӀума дарна мела а хуьлуш, كما يترتب, хиларх терра, على تركه, и дитарна тӀехь, العقاب, Ӏазап. Фарза, масалан, цхьа хӀума фарз ду аьлча, и хӀума Делан дуьхьа ният долуш дича мела а хуьлуш, бехказло йоцуш, кӀадо йина я мало йича, Дала шена тӀехь Ӏазап дийр ду аьлла долуш долу, кхерам тесна долуш долу хӀума ду иза. ومثاله, цуьнан мисал, الصوم ду, марха ду. فإن الشرع الإسلامي, хӀокху вай бусалба шариӀато, طالبنا, вайгара лехна, بفعله, и марха кхабар, مطالبة جازمة, хадам бинна. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله, كتب عليكم الصيام, шуна тӀехь фарз дина марханаш аьлла. أي فرض боху маьӀна ду, كتب бохучун маьӀна فرض боху маьӀна ду. فإذا صمنا, вай марха кхаьбча Рамадан бутт, хӀокху аятехь буьйцуш берг и бу, ترتب على هذا الصيام الثواب في الجنة, оцу вай кхаьбна долуш долчу марханаш вайна хуьла, мела хуьла ялсаман чохь. وإذا لم نصم, вай ца кхаьбча, ترتب على ذلك العقاب في النار, и марха ца кхабар бахьана долуш жоьжахати чохь Ӏазап хир ду боху. ШолгӀаниг الواجب бохуш долу дош ду. Фарз элира вай, الواجب элира вай. Фарз бохург, важиб бохург обязательно боху маьӀна ду. Делахь хӀокхо хӀинца الواجب бохуш дерг, والواجب مثل الفرض, фарзега тера ду боху تماما, кхоччуш. في مذهب الشافعي, ШафиӀи мазхӀабехь, رحمه الله تعالى, Дала къинхетам бойла цунах, لا فرق بينهما, цу шинна юккъехь башхалла яц, أبدا, цкъа а, إلا في باب الحج, хьаж бебехь бен. فالواجب في باب الحج, хьаж бебехь важиб дерг, هو, иза, ما لا يتوقف عليه صحة الحج, шена тӀехь ца соьцуш дерг, ца соцуш дерг ду, хьаж нийса хилар, сахьихь хилар. وبعبارة أخرى, кхечу дашца вай аьлча, لا يلزم من فوته فوت الحج وبطلانه, и важиб дитча, хьаж дӀатуьллуш дац цига, я духуш дац боху цо. И важиб дисча хьаж бебехь ШафиӀи мазхӀабехь. وذلك, и муха ду аьлча, مثل رمي الجمار والإحرام من الميقات. Масалан, тӀулгаш кхиссаре тера, я микъатера ихьрам дехкаре тера. ТӀулгаш кхиссар а, масалан, ихьрам, микъатера ихьрам дехкар, иза важибашах ду. И доцуш кхин а важибашах долуш долу хӀума. وغير ذلك, и доцург, من واجبات الحج, хьаж важибаташах адамо уьш дитча. فإذا لم يأت الحاج بهذه الواجبات, хьаж деш волчо и важибаташ кхочуш ца дича, صح حجه, цуьнан хьаж, ша хьаж нийса ду цуьнан, мегаш ду цуьнан, ولكن, хӀетте а, كان مسيئا, вон динарг хуьлу иза, ووجب, важиб хуьлу цунна тӀехь جبر ترك هذه الواجبات, ша и дитина долуш долу и важибаташ, уьш дузар, بفدية, махца, هي, и мах, إراقة دم, иза ницкъ кхочуш валахь, уьстагӀана урс хьакхар ду. И уьстагӀана урс хьакха ницкъ, таро йоцуш и валахь, асахь дерг ШафиӀи мазхӀабера, кхаа дийнахь чохь оцу хьаж дечу заман чохь марха кхабар, ворхӀ де цӀа вахча, шен доьзал болчу цӀа вахча ворхӀ де кхабар ду аьлла. Иза оцу хьаж дечу меттехь цуьнан йолу башхалла ю кху. وأما الفرض, фарз, مثلا في الحج, оцу хьаж бебехь, فهو ما يتوقف عليه صحة الحج. И шена тӀехь хьаж сахьихь хилар, нийса хилар, мегаш хилар шена тӀехь соцуш долу хӀума ду. وبعبارة أخرى, кхечу дашца вай аьлча, يلزم من فوته فوت الحج وبطلانه. ТӀаккха и дисча, и хӀума, фарз дисча, хьаж дӀатуьйр, хьаж цуьнан ца хуьлу, хьаж духу а духу боху маьӀна ду цуьнан, фарз цо дисча. ومثال ذلك, цуьнан масал хӀун ду аьлча, الوقوف بعرفة, Ӏарафат лам тӀехь сацар хьаж дечу хенахь. وطواف الإفاضة, оцу Ӏарафатера охьавеача, طواف الإفاضة цо дар. وغير ذلك, и доцург, من الفروض, фарзашах. فإنه إذا لم يأت بها, оцу хьаж дечо и фарз кхочуш ца дахь, масалан, цо Ӏарафат дийнахь, оцу Ӏарафат лам тӀе и ца водахь, цигахь и ца сацахь, я оцу Ӏарафатера юха ша юхавирзича, охьавеача цо طواف الإفاضة ца дахь, بطل حجه, цуьнан хьаж доьхна боху цо. Цул тӀаьхьа и хӀинца الفرض العيني, фарз Ӏайн олу кхой. Фарз Ӏайн бохуш дерг иза, هو, иза, ما يطلب من كل فرد. ХӀора адамегара, шегара цо и дар лохуш долу хӀума ду иза, من أفراد المكلفين, мукаллаф болуш болчу нахах, طلبا جازما, хадам бинна лахарх. مثل الصلاة والصيام, масалан, ламазега, мархега тера, والحجега тера, على المستطيع, ницкъ кхочуш волчунна, мула ницкъ кхочуш волчуьнгара. Иза, масалан, ламаз, марха, хьаж а, ницкъ кхочуш волчо и хьаж дан, хӀораммо ша-шен дегӀаца ша ца йича, тӀера ца йолуш Ӏамал ю иза. فإن هذه العبادات, баккъал хӀара Ӏибадаташ, تجب, уьш важиб ду, على كل مكلف بعينه, хӀора 15-ра ваьллачунна шена тӀехь индивидуально. ولا يكتفى, кхачо а хир яц, بقيام بعض المكلفين بها, масалан, цхьаболчара и хӀума динера аьлла, вокхарна и тӀера дер дац, دون الباقين, масалан, цхьаболчара дан а ца деш, вокхара и динера аьлла, и ца динарш къилах бойр бац боху. Иза хӀораммо дан дезаш ду ламаз, марха, хьаж, закат шен ницкъ кхочуш волчо. ДоьалгӀаниг الفرض الكفائي, тӀаккха фарз кифаят олу, масалан. هو иза ما كان, ша хилла долуш долу хӀума ду, هو иза ما, и хӀума ду, كان, ша хилла, مطالبا, лехна. ТӀаккха адамегара Дала лехна, بفعله, и хӀума дар. مجموع المسلمين, бусулба, берриг бусулба нахегара, общим бусулба нахегара. لا كل واحد منهم, хӀора цхьаццанегара, шеггара иза дар лехна а доцуш. بمعنى أنه إذا قام به بعضهم كفى, масалан, бусулба нахах, берриг бусулба нахага амар дина, делахь оцу бусулба нахах цхьа волчо и хӀума дича, кхачо хуьлу цунах боху. وسقط الإثم, къилар бовлу, къа дӀадолу, عن الآخرين, тӀаккха буху биснарш къилах бовлу, къа ца хуьлу царна. وإذا لم يقم به أحد, цхьаммо и ца дича, أثموا, къа хуьлу царна, وعصوا, Ӏаса а хуьлу уьш, جميعا, берригаш а. ومثل ذلك, цуьнга тера ду хьуна, تجهيز الميت, велларг кечвар. والصلاة عليه, цунна тӀедеш долу ламаз. Масалан, веллачу стага лийчавар, цунна марчо хьарчавар, цунна докъа ламаз дар, иза фарз кифаят ду. فإن واجب المسلمين, бусалба нехан тӀехь долчу декхарех ду, إذا مات فيهم, царна юкъехь велча, ميت, саг велча царна юкъехь, أن يغسلوه, цара иза лийчавар, ويكفنوه, цара цунна марчо хьарчадар, ويصلوا عليه, цара цунна тӀе докъа ламаз дар. ثم يدفنوه, тӀаккха цара и дӀаволлар, иза важиб ду массо а бусалба нахана тӀехь. فإذا قام بهذا العمل, оцу балхаца цхьаберш дӀахӀиттича, цхьаболчара и хӀума дича, тӀаккха بعض المسلمين, бусалба нах цхьаболчара и дича, حصل المقصود, лууш дерг хьахуьлу цунах. وإذا لم يقم به أحد, цхьаммо и ца дича, عصوا جميعا, берригаш Ӏаса хуьлу уьш, وأثموا, къа а хуьлу царна, لتركهم, цара дитар бахьана долуш, هذا الفرض الكفائي, хӀара фарз кифаят. الركن, пхоьалгӀанерг ар-рукн ю. وهو, и рукн хӀун ю аьлча, وهو иза ما, и хӀума ду иза, وجب علينا, вайна тӀехь ваджиб долуш, فعله, и хӀума дар. وكان, и рукн хила а хуьлу, جزءا, цхьа дакъа, من حقيقة الفعل, оцу вай деш долчу, оцу хӀуманах, вай еш йолчу Ӏамалах цхьа дакъа хуьлу иза. وذلك, и муха ду аьлча, مثل قراءة الفاتحة في الصلاة. Масалан, ламаз тӀехь Фатихьат дешарх терра. Оцу ламазах цхьа дакъа ду Фатихьат дешар. Фатихьат дешар иза рукн ю. ТӀаккха والركوع терра, والسجود терра فيها, оцу ламаз тӀехь рукуӀ, сужуд, уьш ша арканаш ю, делахь уьш ша цхьа дакъа ду. فهذه الأمور, хӀара белхаш, تسمى أركانا олу царех. И рукна цхьаммо йитча, масалан, шен лаамехь цо и йитча, ламаз духу цуьнан, тӀаккха вицвелла цо и йитинехь, юха шена дагадеъча, юха и кхочушъян еза цо, оцу ламаз тӀехь ша волуш, тӀаккха вицваларна сужуд дан а деза цо. ЯлхолгӀаниг الشرط, бехкам бу, условие бохург ду. وهو иза ما, и хӀума ду, وجب فعله, и дар ваджиб ду. ШурутӀаш кхочушдан дезаш ду. ولكنه, хӀетте а и шарт, ليس, и дац, جزءا, дакъа дац иза, من حقيقة الفعل, вай оцу еш йолчу Ӏамалах дакъа дац иза. Бохург ду, цул арахьара хӀума ду иза. Масалан, ламазах дӀаийча доьшуш ду, кхо ламаз чуваьлча доьшуш ду ахь Фатихьат, тӀаккха рукуӀ, оцу чохь сужуд, аттахьият, уьш цу чохь ахь дечу белхашах ду, цундела оцу ламазах дакъа ду иза, цхьа часть ю иза. Амма шартӀа оцу ламазах хьо дӀаийли хьалха, ахь ният дале хьалха, хьалха догӀуш долчу белхашах ду, بل هو من مقدماته, оцу ахь бечу белхах, оцу ечу Ӏамалал хьалха догӀуш долчу белхашах ду уьш боху. وذلك مثل الوضوء, масалан, ламазе терра, ودخول وقت الصلاة, ламаз хан тӀеяр терра, واستقبال القبلة, къилбанехь верзаре терра. Масалан, уьш шурутӀаш ду, ламазан шурутӀаш олу царех, ламазан шартӀ ду, масалан, ламаз эцар, ламаз карахь хилар, ламаз хан тӀееана хилар, къилбанехь верзар, тӀаккха Ӏоврат хьулдина хилар, тӀаккха дегӀ, бедар дӀахӀуттуш волу, тӀаккха и меттигаш цӀена хилар, уьш шурутӀаш ду. Уьш ламазана хьо ният дина, хьо ламаз чу волий, хьалха даха дезаш долчу белхашах ду уьш. Цундела оцу белхех ахь хьайн болх, тӀаккха хьайн лаамехь ницкъ кхочуш волуш битча а, хьан ламаз лорур дац. Масалан, ламаз карахь а доцуш, эца аьтту а болуш, масалан, я эца аьтту бацахь, таяммум дан йиш йолуш, хьо ваха а вахана, я эца а ца лууш, эца хи дацаш хьо виснехь, таяммум дан а ца лууш, ваха а вахана цхьа ламазан дӀахӀоьттича, цо шартӀ дитина хуьлу цунна, и шартӀ дитича, ламаз хир дац цуьнан. Иштта, масалан, верзан волуш, тӀейогӀу бедар йолуш дӀахӀоьттинчуьнан а хир дац, я хан тӀеяли динчуьнан а хир дац, я къилбанехь, къилба мичахь ду хуушехь, къилбан бӀостанехь хӀоьттина динчуьнан а хир дац. ВорхӀалгӀаниг ал-мандубу боху хӀумаг ду. Иза суннат боху маьӀна ду. والمندوب бохуш дерг هو иза ما طلب الشرع فعله, шариӀато дар лехна долуш долу хӀума ду иза, вайга де аьлла долуш долу хӀума ду иза, لكن хӀетте طلبا غير جازم, тӀечӀагӀдина, иштта лехна дац иза. حيث يترتب الثواب على فعله, муха ду аьлча, и хӀума дича мела а хуьлуш, ولا يترتب العقاب على تركه, и дитича къа а ца хуьлуш. ومثال ذلك, цуьнан масал муха ду аьлча, صلاة الضحى, духьа ламаз ду, وقيام الليل, Ӏуьйкъа ламаз ду, وصيام ستة أيام من شوال, шаввал баттах ялх де марха кхабар, وغير ذلك, и доцург а. فهذه العبادات, хӀара Ӏибадаташ, إن فعلناها, вай уьш дахь, Делан дуьхьа ният долуша, أثبنا عليها, и Ӏибадат вай дарна мела хир бу вайна, وإن لم نفعلها, вай и ца дахь, لم نعاقب, вайна Ӏазап дийр дац, على تركها, и дитарна тӀехь. ويسمى المندوب, хӀинца оцу мандуб бохучунах суннат олу, ومستحب олу, وتطوع олу, ونفل олу. Шадерг иза желательно долуш долу, шариӀато вай безам бахийтина долуш долу а, дича мела болуш долчу оцу юкъа доьдуш ду-кх иза. БархӀалгӀа дерг аль-мубахь бохург ду, мегаш долу хӀума бохург ду, кхин дозволенный боху маьӀна ду цуьнан. Мегаш долу хӀума, Дала вайна магийна хӀума, хьанал долу хӀума боху маьӀна ду цуьнан. وهو إذا ما كان فعله وتركه سواء. И хӀума дича а, дитча а цхьабосса долу хӀума ду иза. Мубахь хӀун ду аьлча, وهو إذا ما كان فعله وتركه سواء. Иза и хӀума дар а, и дитар а цхьабосса ду бохург ду. Ахьа и дича я мела бац хьуна, я дитча я къа а дац хьуна боху. لأن الشرع, хӀунда аьлча шариӀато, لم يأمرنا بتركه, шариӀато вайга амар ца дина дела и дита аьлла, ولم يأمرنا بفعله, я и де аьлла амар ца дина дела. بل جعل لنا حرية الترك والعمل, хӀунда аьлча оцу шариӀато вайна лаам белла-кх, паргӀато елла и дита, и хӀума дан а. ولذلك, цундела, لم يترتب على فعل المباح أو تركه ثواب ولا عقاب. Цундела и мубахь долуш долу хӀума дарна тӀехь я и дитарна тӀехь я мела бац, я къа а дац боху цо. ومثال ذلك, цуьнан масал, قوله تعالى, Делан дош ду боху кхо, أستعيذ بالله: فإذا قضيت الصلاة, ламаз кхочушдича, فانتشروا في الأرض, шу дӀасадаржа лаьтта тӀехь, وابتغوا, аша лаха а лаха, من فضل الله, Делан комаьршонах аьлла. أفادت هذه الآية, хӀокху аято пайда бели, أن العمل بعد صلاة الجمعة, пӀераскан ламаз, пӀераскан дийнахь рузбан ламаз динчул тӀаьхьа болх бар مباح, иза мегаш ду, فمن شاء عمل, шена луучо болх бийр бу, ومن شاء ترك, шена луучо буьтур бу. ХӀунда аьлча хӀокху меттигашкахь Дала шен сийдолчу Къуръан чохь: وابتغوا من فضل الله. Делан комаьршонах боху, Делан рицкъанах, рицкъ лаха болх бе боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха делахь а, хӀара кхузахь долуш долу амра ибахьатан ду боху, ибахьат магарна ду боху, важиб хиларний, суннат хиларний дац боху кхо иза. Цундела боху иза ибахьатан ду, тӀаккха адамо рузба динчул тӀаьхьа болх бан йиш ю шена лаахь, болх ца бан йиш ю. Рузбан дийнахь азан динчул тӀаьхьа имам хутӀба деша хьалаволуш хенахь, оцу хенахь мегаш дац болх бан, йохк-эцар, хӀума лело а рузба тӀехь долуш болу нахана. Рузба тӀехь болуш болу нах шаберш рузбане дӀабаха безаш бу, шайн бадарш, шайн белхаш дитина. Оцу рузбан и азан дина, имам хутӀба деша хьалаволуш и азан динчул тӀаьхьа йохк-эцар лелор, белхаш дар а, я рузбан охӀлунах болуш болчу нахана иза къилехь ду. Делахь а цул тӀаьхьа, рузба динчул тӀаьхьа шайна ма-товва, болх бечо болх бан а, къахьоьгучо къахьега йиш йолуш ду. الحرام, уьссалгӀа дерг хӀун ду аьлча, хьарам. Цхьа хӀума хьарам ду олу адамашка. И хьарам ду бохуш дерг, وهو إذا ما طالبنا الشرع, иза шариӀато аьлча, цунах лууш дерг АллахӀ ву, АллахӀо вайга де аьлла я дита аьлла долуш долу хӀума ду, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу пайхамара де аьлла я дита аьлла долуш долу хӀума ду. Цундела шариӀато вайгара лехна хӀума ду иза, بتركه, дита аьлла. Вайга ма де аьлла хӀума ду иза. طلبا جازما, хадам бина, بحيث يترتب, хила а хуьлуш, على تركه امتثالا لأمر الله, АллахӀан амран муьтӀахь а хилла цхьаммо и дитахь, ثواب, мела хир бу, ويترتب, иштта хила а хуьлу, على فعله, и хӀума дича цхьаммо, عقاب, цунна Ӏазап дийр долуш. Изан хьарам долуш долу хӀума, хӀара хӀума хьарам ду аьлча бусалба сага, Делан амран муьтӀахь а хилла, цо и хӀума дитахь, цунна мела хир болуш хӀума ду иза, делахь цо и цунна ца дитахь, Дала жоьжахатехь цунна Ӏазап дийр ду аьлла, кхерам тесна долуш долу хӀума а ду иза. ومثال ذلك, цуьнан масал, القتل, саг вер ду. قال الله تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Аша ма де адам, дегӀ ма де аша, التي, и дегӀ дара иза, حرم الله, АллахӀо хьарам дина, и дера, إلا بالحق, цхьана бакъонца бен аьлла. Бохург ду чӀиран дуьхьал вер, зуда ялийначул тӀаьхьа зина дина волуш верг, цуьнга терра, тӀаккха динах дӀаваьлла муртадега терра. Делахь и нах а шариӀат ахькамаш уьш кхочушдан а вайна нийса кхета деза, тахана цхьа имам а волуш, дӀахӀоьттина къеда а волуш, тӀаккха адаман цуьнан шурутӀаш, масалан, ша долу шурутӀаш, маваниӀ, ша дерг цигахь шурутӀаш кхочуш хилий, маваниӀаш дӀадовлий а хьаьжна. Иштта цхьа шайн судебный процесс хила, цхьа иштта бен деш хӀумаш дац уьш, хӀунда аьлча хӀораммо, как бы, шегара, тӀаккха лело йиш йолуш хӀумаш дац уьш. ХӀораммо уьш шегара лелор бахьана долуш бусалба нахана хила лаьтташ дерг гуш ду вайна. Цундела, وأكل أموال الناس بالباطل, харцонца нехан даьхненаш даар. Масалан, взяткаш ийар хилийла иза, я проценташ яхар хилийла иза, я нахана эшпаш буьтуш, нах Ӏехош. И шадерг а Дала хьарам дина долуш долчу белхех ду. Дала Къуръан чохь аьлла, أستعيذ بالله: «ولا تأكلوا أموالكم», аша ма даа шайн даьхненаш, боху шайн даьхненаш шайна юкъехь, «بينكم», шайна юкъехь, «بالباطل», харцонца ма даа аша. «فإذا فعل الإنسان», адамо дича, «شيئا», хӀума, «من هذه المحرمات», оцу охьахиъна долчу хьарам динчу хӀуманашха, «أثم», цунна къа хуьлу, «واستحق العذاب», Ӏазап хьакъ хуьлу цунна. «وإذا تركها», цо и къа долуш долу хӀума дитча, масалан, къаьркъа малар хуьлу иза, харцонца нехан даьхненаш даар хуьлу иза, я зина хуьлу иза, я кхидӀа долуш долу Дала хьарам дина хӀумаш дуккха а ду уьш. «وإذا تركها», цо уьш дитча, «تقربا إلى الله», АллахӀана герга вахарна дуьхьа, и ша и лохуш, «استحق», и хьакъ хуьлу, «على تركها», цо и дитарна, «الثواب», мела хир бу цунна. Делахь, масалан, цхьаммо саг вийнехь, оцунах долуш долу хӀума, адамийн хьакъаш, уьш чӀогӀа хала хьакъаш ду уьш. Дела Ӏазза ва Джалла шен хьакъехь долуш долчу дерриг къиношна гечдеш, хӀун тоба а дина, дохко ваьлча. Делахь цхьаммо адамийн харцонца ца догӀуш адамийн даьхни диънехь, я лачкъийнехь, я зуламанца хьадаьккхинехь, нуьцкъаца хьадаьккхинехь, я бехк боцучу стеган цӀий Ӏанийнехь, оцеран хьакъашна гечдеш дац сагана. Оцу хьакъашна гечдеш дац сагана. Оцу хьакъ да къинтӀера ваьлла цо я хьанал даллалц, я къинтӀера валлалц. Цундела дукхах долуш долу хӀумаш къеман дийнахь къастор долуш ду, уьш хала а хир ду. Иштта, «ويسمى الحرام», хьарам бохучунах олу, «محظورا», шех ларвала везаш долу хӀума а олу, «ومعصية» олу, «وذنبا», къа а олу боху. «المكروه», уьтталгӀа дерг макрухӀ боху дош ду. «والمكروه» бохуш дерг «قسمان», ши декъехь, ши дакъа ду. «مكروها تحريميا», хьарам дина макрухӀ ду, «ومكروها تنزيهيا», шена гена валара, гена ваьлча дика долуша, гӀолехь долуш долу макрухӀ ду. «المكروه تحريميا», масалан, хьарам долуш долу макрухӀ хӀун ду аьлча, «هو», иза, «ما طالبنا الشرع بتركه», шариӀато вайга дита аьлла лехна хӀума ду иза, «طلبا جازما», хадам бина, «لكن», хӀетте а, «دون طلب ترك الحرام», хьарам долуш долу хӀума дита бохучул лахара ду иза, цуьнан степень. «بحيث يترتب على تركه امتثالا لأمر الله تعالى الثواب», «بحيث يترتب», хуьлу дела, богӀало дела, «على تركه», и макрухӀ тахьримийян долуш долу и хӀума дитча, «امتثالا لأمر الله تعالى», Делан амран муьтӀахь хилла, и дитча, «الثواب», мела хуьлу, «ويترتب على فعله العقاب», и дича, и дарна тӀе тӀаккха Ӏазап догӀало, Ӏазап хуьлу. «لكن», хӀетте а, «دون عقاب الحرام», оцу хьарама долуш долу хӀума даралла лахара ду иза боху цо, и Ӏазап. Масалан, хьарам, къеггина хьарам дина долуш долу хӀума дина волушчунна хуьлуш долу Ӏазапал лахара хир ду иза боху. «ومثال ذلك», цуьнан масал, «صلاة النفل المطلق», добровольный, нафл мутлакъ олу иштта шен лаамехь деш долу ламаз, добровольный ламаз ду иза, суннат ламаз. «عند طلوع الشمس», малх хьакхетарна гергахь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Масалан, Ӏуьйра ламаз динехь цхьаммо, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх иштта хьалха бӀаьргца дӀахьаьжча цхьамза барамехь оцу горизонталла хьалабаллалца цхьа а ламаз дан мегаш дац. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ваха-вахана цхьаммо суна иштта мелан ламаз дан лаьа аьлла ламаз дара, иза хьарам ду, иза шариӀато дита аьлла ду. «أو عند غروبها», я и малх чубузарна гергахь, я малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа цхьаммо ваха вуьйди, суна иштта мелан ламаз дан лаьа аьлла ламаз дар хьарам ду, цунна мела хӀетте а вуьтий бац, цунна къа ду цунна. ХӀунда аьлча и ламаз пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа меркӀажа хан хиллалц, цу юкъехь ламаз ма де аьлла, нахья дина ламаз ду иза, вайга дита аьлла вайгара лехна ду иза, цундела, «فهذه», иза, «الصلاة», «فهذه الصلاة», и ламаз, оцу шина хен чохь долуш долу, «مكروهة تحريميا», хьарам долуша карахӀат ду боху кху. Цундела нийса кхета деза вай, вайна иштта дика хир дара, вайна меле хир дара аьлла хеха долуш долчу хӀуманех хуьлуш бац мела. мела шариӀато вайга де аьлла, вайга безам бахийтина долуш долчу хӀуманах хуьлуш бу вайна. المكروه تنزيهيا, шолгӀанарг, макрухӀ танзихӀи волу цунах, тӀаккха и хӀун бохург ду аьлча, هو إذا ما طلب الشرع, шарӀо лехна долуш долу хӀума ду, تركه, и дитар, طلبا غير جازم, масалан, хаддам бинна, тӀаккха тӀечӀагӀдинна, лехна а доцуш. بحيث إذا تركناه, вай и дитча, امتثالا لأمر الله, Делан амрана муьтӀахь хилла, أثبنا, мела хир бу вайн, وإذا فعلناه, вай иза дича, لم نعاقب, Ӏазап дийр дац вайн цу тӀехь боху. ومثال ذلك, цуьнан масал, صيام يوم عرفة, масалан, Ӏарафат дийнахь чохь марха кхабар ду, للحاج, хьаж деш волчун. Масалан, Ӏарафат де, Ӏарафат дийнахь чохь марха кхабара, иза деза ду, мела болуш ду иза. Дальше Ӏарафат дийнахь чохь хьаж деш воцчо марха кхабара, цунна йоккха ял йолуш хӀума ду. Иза оцу шера чохь динчу къиношна каффарат ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь хьаж деш волчунна карахӀат ду-кх иза танзихӀиян, нежелательно ду цунна иза. فإن ترك الصوم, цо и марха дитахь, امتثالا لأمر الدين, хӀокху Дала динчу амрана муьтӀахь хилла, أثيب, мела хир бу цунна. ТӀаккха وإن صام, цо и кхабахь, لم يعاقب, Ӏазап дийр дац цунна боху. الأداء бохуш дерг, цхьайтталгӀа дерг, الأداء бохуш дерг, иза кхочушдар хьайна, ва хан тӀееана йолуш йолу Ӏамал и кхочушъяр боху маьӀна ду цуьнан. وهو иза فعل العبادة, Ӏибадат дар ду, في وقتها المحدد لها, цунна билгалъяьккхинчу хен чохь. من قبل الشرع, шарӀано билгалъяьккхинчу хен чохь. Масалан, Дала билгалъяьккхина хенаш чохь, масалан, ламаз хуьлу и, марха кхабар хуьлу иза, хьаж дар хуьлу иза. وذلك كصيام رمضان في شهر رمضان, масалан, Рамазан марханашка терра, Рамазан бутт чохь. وكصلاة الظهر, делкъа ламазе а терра, في وقتها المحدد شرعا, шарӀано цунна билгалйинчу хен чохь. Оцунах адаъ олу, шен хен чохь йинчу Ӏамалах адаъ олу. Ал-къадаъ бохуш дерг доькъуш дар олу-кх вай, доькъуш кхочушдар цхьа хӀума, доькъуш дар. وهو иза فعل العبادة, Ӏибадат дар ду, التي, и Ӏибадат дар иза, وجبت, ша ваджиб хилла тӀедоьжна, тӀаккха خارج وقتها المحدد لها, масалан, من قبل الشرع, шарӀано, шарӀан агӀонгахьара, цунна билгалъяьккхинчу хенал арахь тӀедоьжна доькъуш деш долчунах, цунах къадаъ олу. وذلك, масалан, иза كمن صام رمضان في غير رمضان بعد فواته, масалан, Рамазан беттан марха кхаьбначуьнга терра, Рамазан бутт чохь доцуш. Масалан, بعد فواته, Рамазан бутт дӀатиллачул тӀаьхьа. Масалан, цхьаъ цомгуш хилла, я новкъахь волуш цуьнан марха диснехь Рамазан бутт чуьра, Рамазан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, цо уьш доькъуш, къадаъ олу цунах, доькъуш кхобур ду бохург ду иза. أو صلى الظهر في غير وقتها المحدد شرعا بعد فواته, масалан, я делкъа ламаз ша дина, في غير وقتها المحدد, шена билгалъяьккхина йолуш йолчу хен чохь доцуш, شرعا, шарӀехь, масалан, بعد فواتها, делкъа ламаз хан дӀатиллачул тӀаьхьа, цо и делкъа ламаз деш далахь, хенал арахь хуьлу иза, цунах къадаъ олу. والقضاء واجب, доькъуш хьайн дисина долуш долу Ӏибадат, марха хуьлу я ламаз хуьлу хьан иза, я хьаж хуьлу хьан иза, я закат хуьлу хьан иза. И кхочушдар ваджиб ду. سواء فاتت العبادة بعذر, цхьана бехказлонца Ӏибадат хьан дӀатиллехь а, أو بغير عذر, я бехказло йоцуш, лаамехь ахь и дитинехь а, уьш кхочушдара, уьш доькъушдар хьуна тӀехь ваджиб ду боху цо. والفرق بينهما, цу шинна юкъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю? Масалан, бехказлонца дисарий, бехказло йоцуш дисарий. أن فوتها بغير عذر. Масалан, бехказло йоцуш ахь Ӏибадат дитар, ламаз дуьтийла ахь, я марха дуьтийла ахь, я хьаж дуьтийла ахь, я закат дуьтийла ахь, موجب للإثم, хьуна къа тӀедожош ду иза. Къа тӀедахь хьуна цо, къа хир ду хьуна. وفوتها بعذر, масалан, цхьана бехказлонца хьан и дисахь, масалан, мархий баттахь цомгуш хилла, я ламаз хенахь сознание чуьра ваьлла волуш. Иштта цхьана агӀор хьан и дисахь, غير موجب للإثم, хьуна къа ца хуьлу боху. قال تعالى, Дала аьлла: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Мархий баттана ша теш хиларг, мархий батта чу ша ваханарг, цо и марха кхобийла, амар ду иза. ومن كان مريضا, ша цомгуш хиларг, أو على سفر, я новкъахь хиларг, فعدة, Цо тӀекхобур ду ша кхабаза дисна долуш долу денош, من أيام أخر, кхечу денойх аьлла. Сура Бакъара чохь 165-чу аят чохь ду. أي من أفطر لعذر مرض أو سفر. Цамгар бахьана долуш я некъ бахьана долуш, оцу бехказлонна марха дохийначо, فعليه, цунна тӀехь ду, قضاء ما فاته, шех дӀатилла дерг ша кхочушдар, بعد رمضان, Рамаданал тӀехь. الإعادة бохуш дерг, والإعادة هي فعل العبادة. Иза Ӏибадат дар ду, في وقتها, шен хен чохь, مرة ثانية, шозлагӀа. Масалан, делкъа ламаз дина ахь, цуьнан хан дӀаяьлли, ахь иза юхадар, цунах иӀадат олу. لزيادة فضيلة, хьайна мела сов хиларе сатуьйсуш. وذلك كمن صلى الظهر منفردا, иза муха ду аьлча, оцу саге тера ду иза, ша делкъа ламаз цо дина, ثم حضرت جماعة, цхьа тоба хьаеача, и ламаз дан. فإنه يسن له, цунна суннат ду, إعادتها, и делкъа ламаз, ша дина долуш долу и делкъа ламаз юхадар, تحصيلا, ша схьахилийтарна дуьхьа, لثواب الجماعة, жамаӀата ламаз дарна мела. ХӀокху тӀехь совцур ду вай, Дала вай эшна долуш долу хӀума, иза кхочушдойла вай, Дала вай кхочуш хилларг къобалдойла вай. Дала шен шорта хила болу къинхетам бойла вайх. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.